Mehemea kei te ia te rā, kei te eke te tangata ki tōna anō pitomata, ki tōna anō manono, kāre i tua atu. I tēnei wā, ko te kapa tōku ao. Our friends Tā Tere McLeod and Tā Tīmoti Kāretu sitting ever so patiently waiting for this next group, Te Kapa Haka o Kahungunu. Kia whakawhiti atu tātou. Ao noa, pō noa mai. Our kapas in our compositions, our kapas in my thoughts. Kua titia ki taku ngākau. E whakapono ana mātou kua Māori ake tō mātou kawe i tēnei terenga ki Te Kahu o Te Amorangi. What has the campaign demanded from me? Um, ngā mea maha, ngā mea uaua pērā ki te kaha ū ki te oti ngā mahi kia whakaako i, i tō tātou kapa. Kia tū rā mātou i runga i a mātou, i a, i runga i a mātou mātāpono i te tau nei, ā, Hei painga, ā, hei whakakitenga mā tātou, ā, mō te hunga ka, ā, ka tae mai ki te rōpū nei. Toru, me te, wha, e, set. Te taha whakataetae, he nui ake te 25 miniti, um, ki a mātou, he mea, um, he hāparatanga, he succession plan. Kia kore te mataku o ngā taiohi ki te tū i te taha o ngā tuakana. Um, he mea nui tērā ki au, te whakatairanga i ngā tamariki, te noho tahi te tuakana me te teina. Tō rātou ngao ai he tino hirahira noa, um, so me āhua match energy au i tērā. Um, aye, be ready so you don't have to get ready. Koira tāku. Mā tātou tamariki, ko mātou kē ngā kaipara i te huarahi, ā, engari, Ki te waihotia tēnei wāhi mā tātou whakareanga ka heke mai i roto i te taiao harikoa, ngākau tapatahi e nā āhuatanga kua tutuki a mātou me taku ohu i tā mātou hiahia. Te Manahau e tātou mā, hei te waru karaka āpōpō tū ai te kapa haka tuatahi ki konei, ki Tākitimu, te kahu o te amorangi, E tino hīkaka ana te ngākau e Tāmarama, tēnei ka hoki anō ki a koe, Scotty. Hīkaka ana, rerehua ana ō mahi Rāniera, koia kei a koe e te hoa, kia kaha rā hoki ngā kapa o Kahungunu āpōpō.